mātau mātou terā parau mea tātā hoʻi, mea. ʻAita rā e fifi, tē haere noa, haere noa hoʻi, mātau, ā. Terā mai tē ʻite mai ra tātou i te māuruuru rahi o te mau ʻutuāfare nō Faʻaʻone i Hiti ʻia ʻātiʻitiraʻahia tō rātou parau mai te kilometera 43 i teie pae poʻipoʻi nei, hōʻē ʻāvaʻe tō rātou ātearaʻa i tō rātou mau fētiʻi, e tō rātou mau huaʻa haʻapāpūraʻa i te ʻumaraʻa o tā tātou nei veʻa. I roto atoʻa ra i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī, te manaʻonaʻoraʻa o te mau metua tamariʻi o tā tātou e hiʻo mai i teie pō, fifi hoʻi rā o te mau piahi haere haʻapiʻiraʻa tō ʻŌtumāoro, Bel-Air ʻo Teina, tē taurua hoʻi ra, teie hoʻi ra mau ʻutuāfare tō te fāriʻiraʻa ia rātou. ʻAita atoʻa i moʻehia te tūʻaro i teie pō mahana maʻa nei mai tē mātarohia te 12raʻa o te hueraʻa Taʻaroa Race, i ʻiriti i te tārena hueraʻa a te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa, 375 haereraʻa feiā hoe Steve Teiho Taʻata te ʻAito, Tuhaʻa Piriʻa, hueraʻa faʻanahohia mai i teie pae poʻipoʻi nei e Tyson Paddle. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana maʻa nei 24 nō teie ʻāvaʻe fepuare, ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa, haere roa tātou i te Tuhaʻa Hitiaʻa o terā, ʻua ʻite mai na tātou i te ʻoaʻoa o teie mau ʻutuāfare, Faʻaʻone Hitiaʻa, i teie rātou e faʻaʻati faʻahou i te fenua Tahiti, i auahi i te mau ʻohiparaʻa nā rātou, purōmu tei ʻiriti faʻahouhia i te hora 12 i te avatea nei, ʻua ʻite rā tātou i te hepetoma e ʻōpanihia nō te mau ʻohiparaʻa, tei niʻa iho ā i teie mato, te haʻapaʻariraʻa i teie mato, haʻapāpūraʻa hau roa atu tō tātou pāpaʻi veʻa, Esther Paro Cortet. I mua i te mōrī ʻuteʻute e ʻere i te fifi. Nō te feiā faʻahoro iho ā rā nō Hitiaʻa, ʻo tei ā rāna i te ʻāʻahi ata, nō te faʻaʻati ia Tahiti, nō te tāpapa i tā rātou ʻohipa, ʻua piri atu hōʻē ʻāvaʻe te maoro. ʻŌhie roa e nehenehe haere ʻō mai, nehenehe haere i te pae Taravao. Mai pau e, mai terā riʻi noa e, ʻaita nei e ʻohipa, mea faʻahiahia noa, feiā faʻaea pae Hitiaʻa. E nō mātou noa e hinaʻaro haere Papeʻete. ʻUa mutu na te taʻamuraʻa i rotopū ia Hitiaʻa e Faʻaʻone ʻia faʻaroʻo anaʻehia te mau ʻutuāfare e ora nei piri noa i teie mouʻa o tei horo. E ʻoaʻoa, ʻoaʻoa o tūʻau, parce que e mea rau o roto te tā mātou i tātou i te mōmoni, e fakatā hōʻē ʻāvaʻe te mau terā purōmu i Papaʻianaana, i te reira o te ua haere i tā mātou pureraʻa mōmoni. ʻOaʻoa nō te mea, e haere mai ra te parau tamariʻi. E tae mai te tahi ʻāraʻu, terā ia. Mea rahi roa tā ʻoe tamariʻi? E pae tamariʻi, mea rahi rā te parau moʻotua, ā, e pae tamariʻi. ʻIa roa rātou faʻaea ai? ʻOaʻe mai, ʻoaʻe noa mai faʻatautia, ʻoaʻe noa mai, haere noa atu ʻoe, tītapau noa atu ʻoe teie vāhi tāpeʻahia, ben, tiri ia rātou. E hōʻē tamahine tā mātou. ʻUa taʻuma mai ʻōna nā niʻa i te repo nō te hinaʻaro, nā mea ʻōna terā mea ʻaita paʻi fārerei ia. ʻImi roa ʻōna terā veʻa tae mai ʻōna, e ʻua tae mai. E te hora ʻōna te hei, ʻua matara paʻi te purōmu, tāvai. ʻUa taui roa te tereraʻa pereʻoʻo i teie kilometera 43, ʻua neʻineʻihia nō te tāmau ā i te haʻapaʻari i teie mouʻa pinepine te ʻōfaʻi i te topa mai. Mea tātā roa, te parau ra e parau tamariʻi, mea tātā roa atu ia. Mātau mātou terā purōmu, mea tātā hoʻi, mea. ʻAita rā e fifi, tē haere noa, haere noa hoʻi, mātau, ā. Fifi roa. Te tō e topa nei mau parau ʻōfaʻi. ʻAita ia. Te mau feiā rā nā ʻō. Te ia, ʻua tupu aʻena tā fifi ʻoe. ʻUa topa aʻena mau parau repo nī tō hōʻē pereʻoʻo. ʻOti. ʻUa teʻateʻa roa paʻi. Te vau i te ua i nā roa pāse nā ʻō e haere noa paʻi mai terā. Te nā roa ʻoe tātou i pāruru ia, e paʻi tō tupa i terā fifi e. Toru hepetoma faʻaauhia e te hau fenua nō te haʻapaʻari i teie mouʻa, e matara teie purōmu pae hōʻē, nā mua aʻe i te hora 8 i te ʻāfa, e i muri mai i te hora 3 i te avatea i te monirē, te mahana piti e te mahana maha, e nā mua aʻe i te hora 8 i te ʻāfa, e i muri mai i te hora 11 i te mahana toru e te mahana pae, e matara roa teie purōmu i te 15 nō Māti. Terā, vaiiho tātou i te Tuhaʻa Hitiaʻa kilometera 43, haere mai tātou i Punaʻauia i roto i te tahi arururaʻa o tei tupu atu i teie pāpaʻi nei, ʻua tiʻa mai te tahi mau metua tamariʻi nō te fifi i orahia ra e te mau piahi haere haʻapiʻiraʻa o te tuhaʻa ʻO Tumaoro, nā reira atoʻa tō Bel-Air i tae atu i tai na, ʻia tau i te taua hoʻi ra, ʻaore rā ʻia tāmau hoʻi te ua, ʻaita te mau tāfare ravaʻi nei nō te pārururaʻa hoʻi te mau tamariʻi, haʻapāpūraʻa hau roa atu teie nei tumu parau, faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō, Vaitiare Nauta. I te tuhaʻa nō Bel-Air, teie te vāhi faʻataʻahia nō nā 80 tiʻahapa piahi ʻo tei rave nei i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Maoti te tauturu a Frida, teie tō rātou tāfare ʻa tīaʻi noa ai te utaraʻa. Mea ataata roa, nō te mea tei piʻa rātou te purōmu, purōmu rahi, tere noa hia pauroa te mahana. Tāʻu i ani ihora, ia te hau fenua teie mahana, e roaʻa mai paʻi terā tāpeʻaraʻa teie matahiti, e vitiviti mai, nō teie mau tamariʻi o mātou Bel-Air. I ʻUtumaoro, piri i te 700 piahi e rave nei i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, ʻua tītau na te tāʻatiraʻa pāruru ia ʻUtumaoro i te tauturu i te faʻatereraʻa hau fenua, tē tāpiti faʻahou nei i teie mahana. Ani nā mātou i te peretiteni o te fenua, nehenehe paʻi mātou ʻia putuputu, ʻia ruru, nehenehe paʻi ʻia hōroʻa mai te hōʻē parau faʻatiʻa pāpū maitaʻi, nehenehe mātou ʻia patu, nehenehe tō rātou ʻia hōroʻa mai, ʻia hōroʻa mai te tuhaʻa faufaʻa, nō te patu a te mau tāfare o te mau tamariʻi. ʻAita anaʻe e ua, veʻaveʻa te mahana, paʻapaʻa te mahana, ʻaita anaʻe terā ia mau parau mea mataʻi reporepo, ʻaita rā te toʻetoʻe. Nō te pāturu i te aniraʻa a te mau metua tamariʻi, ʻua tiʻa atoʻa mai toru mero nō te pae rahi i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Tē turu nei mātou i te faʻanahoraʻa tā rātou, nō te ʻimiraʻa terā paʻi, ʻia faʻaea maitaʻi te mau feiā piahi i roto i te vāhi tīaʻiraʻa bus. ʻIa vai rātou i te marō, ʻeiaha rātou i hahi i te ua. Terā, tē ʻite atu ra vau, te hāmaniraʻa o te fare bus, ʻeiaha rā, ʻoraʻahia 55 matahiti, ʻaita rā i hau atu, e tano hoʻi e tātāʻi. I te pae o te hau fenua, ʻua ʻite ʻoia i te faufaʻa o teie mau tāfare. Ce qu'on a prévu de faire, Tā mātou e rave e ʻo tei ʻōmuahia i te ʻāfaraʻa o teie matahiti, ʻoia hoʻi te paturaʻa i te tahi mau tāfare ʻāpī, e te tātāʻiraʻa i te mea tahito. 20 te hapa o tā mātou e patu i teie matahiti, e te toeʻa nō teie mau matahiti i mua nei. On poursuive encore des dizaines l'année suivante. Tae atu te parau o te mau tāfare tīaʻiraʻa pereʻoʻo mataʻeinaʻa, ʻua haʻafaufaʻa atoʻa te mau metua tamariʻi i te fifi o te inuraʻa ʻava, te hoʻoraʻa o te rāʻau taʻero, e tae noa atu te ʻōpuaraʻa Village Tahitien nō te mau ʻutuāfare o teie mau tuhaʻa roa nō Punaʻauia. Terā mai, i roto atoʻa tātou i te tuhaʻa nō te nohoraʻa o tā tātou atoʻa e hiʻo mai teie pō, ʻa piti matahiti tō te pū OPH faʻataʻaraʻa i tāna faʻanahoraʻa truck Faʻaora, haereraʻa ia i roto i te mau ʻoire, i mua atoʻa ra i te mau fare toa rarahi, ʻaore rā i roto i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa e hoʻo atu ai i tā rātou mau fare, rāveʻa te reira ʻia ō mai te moni i roto i te ʻāfata, ʻia au atoʻa ra i te maʻumaʻu o te tārahu e vai ra i roto i teie nei pū, terā mai te mau tātararaʻa hau roa atu. Par exemple, le T2. Le T2, une chambre avec salle de bain, WC. Tē tāmata nei ʻo Basile i te hoʻo i te fare i teie hoani, e teie mau fare rāʻau, mai te 3 e tae atu i te 10 mirioni, ʻia au ia i te rahiraʻa o te piha. 100 fare tā rātou e faʻanaho nō te truck Faʻaora, 8 mirioni tei roaʻa iāna i Paea, e teie hoʻoraʻa nō teie poʻipoʻi nei, nō te taʻatoʻaraʻa, mā te ʻore e hiʻo i te fāito o te faufaʻa. Mea faufaʻa, tē vai ra mau feiā e fenua tō rātou, ʻaita rātou i ʻite nāhea e faʻanaho. Haere na rātou i terā vāhi tōtiare, tē vai ra paʻi mau feiā e oti, e nehenehe parau, e porohia rātou, fō terā tuhaʻa, fō terā tuhaʻa, terā tuhaʻa, tō rātou, tā rātou moni ʻāvaʻe ʻua hau roa atu. Teie ia mātou i faʻanaho i terā tuhaʻa o tā mātou nō te commercial, nō te fare hoʻoraʻa. Terā mau feiā ʻaita e haere ra i roto terā pū nō te tōtiare, nehenehe rātou haʻamau ia mātou, nō te reira mātou hāmani atoʻa i terā faʻanahoraʻa. ʻIa paʻi pauroa e tuʻuhia e rāpae. Mea ʻē tō te tōtiare, mea ʻē te mau feiā e haere mai nei e hoʻo hōʻē fare. E ʻere hoʻi ā faʻanahoraʻa. Mātou, ʻaita mātou i tuʻuhia terā porohia, porohia paʻi terā mea convention, hein? ʻAita hoʻi, e nā niʻa mātou nei tā mātou fonds propres. Terā tā mātou faʻahouraʻa nō te haere faʻahou tiʻi, nō te faʻaʻī faʻahou. Tē vai atoʻa ra tā rātou mau fare tīmā, fare patu ʻāuri. ʻUa ineine atoʻa ra ʻo Basile i te ʻāpeʻe ia ʻoutou, nō te hōʻē tāmuta fare. I Taravao, Raʻiātea, Matuita atoʻa rātou, pū nohoraʻa e tīaʻi atoʻa ra i tōna faʻatere ʻāpī. 6000 taʻata teie e tīaʻi nei i te hōʻē nohoraʻa tōtiare, 2 mīria te tārahu fare, tei ʻore ai paʻi, 2 mīria atoʻa, nā te mau taiete, e ʻohipa nei nā te pū OPH. Terā mai, pārahi noa mai tātou i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete nei nō te ʻōpaniraʻa i te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa Taina i te ʻanimara hoʻi o te teni rāʻau, teie ia taʻahiraʻa nā rātou mai te fare ʻoire nō Papeʻete, haere roa mai te ʻāua fare pure Conti, i roto hoʻi i teie nei faʻanahoraʻa porotēraʻa nā rātou i te mōrī hinu, fāriʻi mai tātou i tō tātou nei pāpaʻi veʻa Vaitiare Nauta ʻo tei tonohia atu i roto iho ā i teie nei porotēraʻa, nā roto i te mau rāveʻa o te tau, Vaitiare, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie pō, te mea nei, tē tupu ra te taʻahiraʻa, tūʻati atu ai reira i te fare pure Conti. ʻAita rātou i faʻaruʻe atu ra i te fare ʻoire nō Papeʻete, tē nā ʻōhia mai ra, tē tīaʻi ra rātou ʻia topa roa te mahana, i reira rātou e faʻaruʻe ai te fare ʻoire nō Papeʻete nō te taʻahi mai e teie teni rāʻau i roto i tō rātou rima, e tae roa mai i te fare pure Conti. I ʻō nei rā tātou i te fare pure Conti i teie taime nei, muri mai iāʻu, ʻua ʻāpapa te taʻata ia rātou i niʻa i te mau pārahiraʻa, ʻua haʻamata rātou i te tomo mai i roto i te peho o teie fare pure, e nā reira atoʻa, ʻua ʻahu mai rātou i tō rātou mau ʻahu tinitō, i te mea hoʻi ʻua ʻite tātou e taime teie nō te ʻōpaniraʻa ia i te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa tinitō, taime atoʻa ia nō rātou nō te faʻahanahanaraʻa i te teni rāʻau ʻo tē ʻāfaʻi mai i te pea nei, nā reira atoʻa i te maororaʻa o te oraraʻa, ʻaore ia te parau nō tō rātou, nō tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa, tē ʻite mai ra paha ʻoutou i muri mai iāʻu, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, i muri mai iāʻu, tē vai nei te mau mea atoʻa, ʻua faʻaineine mai te nūnaʻa tinitō i tāna iho māʻa, mai te nem, te chow mein, te banh mi, rau atu ā te mau māʻa e vai nei i ʻō nei, i te fare pure Conti, mai iā ʻoutou e tae mai i ʻō nei, nehenehe ʻoutou e haere atu i ʻō, eʻita mea moni roa, mea tanotano noa te mau tārifa o teie mau māʻa faʻaineinehia mai e te nūnaʻa tinitō i teie taime nei nō teie pō. Nā reira atoʻa i te pae nō te faʻanahoraʻa, ʻia tae mai teie teni rāʻau i roto i teie ʻāua nō te fare pure Conti, i reira tō te mau tāʻatiraʻa a te nūnaʻa tinitō e ʻori mai ai, nā reira atoʻa te ʻori riona, ʻua ʻite tātou te reira, e tere noa te riona i roto i te mau fare toa atoʻa, i roto i te mau tāʻatiraʻa, ʻaore ia i roto i tā tātou mau pū ʻohiparaʻa nō te fenua nei, nō te faʻahanahanaraʻa i teie matahiti ʻāpī nō te nūnaʻa tinitō. Nō reira, terā mai ā te mau parau faufaʻa e tano e tāpeʻa mai, ʻa tīaʻi noa atu, ʻia tae mai teie teni rāʻau i roto i teie ʻāua, e hiʻo mai ʻoutou i muri mai iāʻu, teie mau hōhoʻa o tā ʻOreano Tefau e haʻapuroro atu nō te faʻaʻiteraʻa iā ʻoutou, e māʻa pāpū teie e tīaʻi mai ra iā ʻoutou, mai te peu tē tāmāʻa ra, maitaʻi te tāmāʻa ra. Maitaʻi Vaitiare, mai te mea tē tāmāʻa ra i teie taime nei, maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, vaiiho roa tātou i te ʻoire nō Papeʻete, nāhea i te topa i te tumu haʻari, mā te ʻore i fifihia. Haʻapiʻiraʻa ia ʻo tei hōroʻahia atu i te piha faʻaʻapu nō Hipu e Tahaʻa, ʻo tei tupu i teie hepetoma nei, faʻanahoraʻa hoʻi mai roto mai tō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō ʻŌpanuhau, ʻaita atu e fā, ʻia ʻore hoʻi te taʻata faʻaʻapu ʻia roʻohia i te fifi i te taime ʻa paʻiʻuma i te vāhi teitei, haʻapāpūraʻa huru atu, Roni Moffat. 42 hora haʻapiʻipiʻiraʻa i faʻataʻahia nō te faʻaineineraʻa, tārenahia i niʻa e ono mahana te fā, te ārairaʻa ia i te feiā faʻaʻapu i roto i tā rātou ʻohipa. ʻŌmuahia mai te faʻaineineraʻa nā roto i te hiʻopoʻaraʻa i te mau tauihaʻa e faʻaʻohipahia nei i roto i te parau o te toperaʻa tumu rāʻau, e te parau atoʻa o te faʻatureraʻa, e te ārairaʻa i niʻa i te ʻohipa. En fait, le but, c'est de grimper sur fût droit. Te fā, ʻia nehenehe e paʻiʻuma i niʻa i te mau tumu rāʻau ʻāfaro, mai te mau tumu ʻaito e te vai atu ra, e haʻamātau atoʻahia te mau mauhaʻa ārairaʻa, mai te taura, te mau tiʻa, rāveʻa teie nō te pārururaʻa ia rātou. Pour les aider et surtout être en sécurité. Muri mai te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, te faʻaʻohiparaʻa, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie, teie ariʻi i te haʻamataraʻa. C'est juste que je comprenais pas comment. ʻEita vau i taʻa maitaʻi nāhea e pou i raro, teie rā, ʻeita vau i riʻariʻa. Pas peur, l'habitude. Franchement, c'est bien, c'est. Mea au roa, haʻamāuruuru au i te DAG e te CFPPA. Te fifi i ʻō nei, mea rahi roa te taʻata e paʻiʻuma i niʻa i te mau tumu rāʻau, ʻaita e mauhaʻa pārururaʻa, ʻaita hōʻē ʻati i tupu. Nō reira, mea au roa teie huru haʻapiʻipiʻiraʻa. Quand il y a des formations comme ça, autant en profiter, hein. Ben, ça permet déjà d'avoir une base de sécurité. E fānaʻo mātou i te mau ʻohipa faufaʻa nō te ārairaʻa fifi. E ʻere te mea pinepine teie huru haʻapiʻipiʻiraʻa i Tahaʻa nei. E tautururaʻa teie nō te feiā faʻaʻapu, nō te tāmāraʻa i tō rātou tuhaʻa fenua. Leur faʻaʻapu, leur exploitation. E riro atoʻa teie haʻapiʻipiʻiraʻa ei rāveʻa nō te tārena maitaʻi i te parau o te tāmāraʻa tumu rāʻau i roto i te faʻaʻapu. E te manaʻo rave tahi pēnei aʻe, e tūraʻi roa atu i roto i te hōʻē tōroʻa ʻāpī. Nō te haere roa i terā ʻohipa, nā reira. E roaʻa atu paʻi terā assurance. Terā pātara, e roaʻa e assurance. ʻAita anaʻe pātara, mea, ʻaita anaʻe terā formation, ʻaita e assuré. Faʻaineineraʻa faufaʻa roa teie i te hiʻoraʻa a Ioni, tē tāviri nei ʻoia i te hinu haʻari, e ʻita ʻoia i hinaʻaro e nā vetahi ʻē e tope i tāna mau tumu haʻari. Non, non. Vas-y, dis-moi pourquoi. Pourquoi non ? Parce que ʻAita, ʻaita roa atu, mea au aʻe nāʻu e aupuru teie mau tumu haʻari. Et de ces cocotiers, je préfère que ça soit moi qu'un prestataire. Voilà. Matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻanahohia te tahi tau haʻapiʻipiʻiraʻa i niʻa i te tāpūraʻa tumu rāʻau. ʻĀpitihia mai teie faʻanahoraʻa, ʻōmua atu ai i te ʻaravihi o te feiā faʻaʻapu nō Tahaʻa, e mai te mea ra ē nā rātou iho e rave i tā rātou toperaʻa tumu rāʻau, e iti atoʻa mai ia te haʻamāuʻaraʻa. Terā mai nō te tuhaʻa o te faʻaʻapu, hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei tā tātou ʻāpī tūʻaro te vaʻa, mai te Peritaina e tae atu i te Mātuatua, 375 rahiraʻa feiā hoe, tei ʻāmui atu i roto i te hoeraʻa a te pupu Tahitian Paddle nō te 12raʻa o te hoeraʻa, hoeraʻa atoʻa i ʻiritiraʻa i te mau faʻanahoraʻa tārena ʻohiparaʻa, mai roto mai te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa i Punaʻauia te tupuraʻa te hoeraʻa i te pae poʻipoʻi nei. Terā mai, mau tātararaʻa hau roa atu i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai i te pae poʻipoʻi nei, e Andy Ebb. 1500 mētera, 2500 mētera e 6500 mētera, tei faʻanahohia nā te Peritaina, hau Peritaina, teina e te vahine. Te mau tamariʻi noa, 100 tiʻahapa tei tāpaʻohia. Haere mai ai te hoeraʻa rahi, 22 kiromētera, mai te pori Faite, Papeʻete faʻahoʻi mai nā te roto o Taʻapuna. Steve Teihotaʻata tei ʻaito nō te tuhaʻa piriʻa. ʻAita, hoeraʻa paʻari roa, e te hoeraʻa mea ʻōhie. ʻAita, ʻoaʻoa mai te tiʻa noa ra mea nui te miti ia, ʻaru noa mura hoa here atoʻa. Te mihi noa nei ʻoe, mātou pāʻatoʻa mea pāpū mai te Parahata Kevin, i mua i ʻoe. I te fāriʻi atu nei ʻo te hoeraʻa, tō Parahata ʻoe, pauroa mura hoeraʻa atoʻa tō nei hoeraʻa, i nō tō hoa here, Ryan Parua. I tōna pāpārua te faʻarue mai te pepe. E nōna atoʻa te hoeraʻa, i te tumu te Frangin, e poro tutua fari. Hoeraʻa mātāmua teie i roto i te tārena te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa, rave rahi te feiā hoe, te mau tamariʻi hoa ra. Maere roa, nō te mea, te mau catégorie minime, te catégorie cadet, te minime, ʻua hau rātou te 50 tamariʻi, e niʻa i te cadet, ʻua hau atoʻa rātou te 70 taʻata hoe. I te taiʻo nō te 2 nō Māti, hoeraʻa haʻamanaʻoraʻa ia Hugo Garbut, i te Onetea, e vai ra i te Vaiuta. Faʻanahohia mai e AS Tamariʻi Tarava Vaʻa. Terā, vaiiho tātou i te fenua Tahiti, i Raʻiroa atoʻa tātou, teie hoʻi atoʻa te mahana hopeʻa o te tataʻuraʻa Air Tahiti Raʻiroa Hōrue, 2024, tuhaʻa hopeʻa hoʻi ra o te tataʻuraʻa, ʻua ʻitehia te rarahi o te mau ʻare i te tuhaʻa ʻavatoru, pūʻohuraʻa faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō, Davidson Bennett. Terā, mata, tō te ao māʻohi, ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei i teie nei veʻa nā tātou i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie nei ruʻi. ʻUa oti ia ʻohipa nō teie nei tataʻuraʻa Hōrue nā tātou te Air Tahiti Raʻiroa Hōrue, te toruraʻa o te taime, ʻua hope roa teie nei tataʻuraʻa i teie mahana. ʻUa ʻitehia mai te mau ʻaito i matara mai, i te pae o te mau vahine ʻo Kohai Fiero ia tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua, i te pae o te mau taureʻareʻa, teie ia ʻaito nui, ʻo Haunui Haumani, tei rē mai, tei haru mai te perapaio, haere mai ai te parau o te faʻaheʻeraʻa ʻiri, bodyboard ia parauhia, teie ʻaito nō Papara ʻo James ʻOmitai, nō te pitiraʻa o te taime, tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua. I te pae rā o teie nei tuhaʻa o te mau tāne Hōrue, te ʻaito ra ia nō Papara atoʻa hoʻi, ʻo Enrique Aritu, te ʻaito i teie matahiti. Ana, teie matahiti i muri nei ia tātou e fārerei faʻahou ai nō te tahi atu ia mau haʻapurororaʻa tiʻa o teie nei faʻanahoraʻa te Air Tahiti Raʻiroa Hōrue nō te maharaʻa o te taime, teie matahiti e haere mai nei. Terā mai, māuruuru maitaʻi Davidson, i niʻa atu i teie nei tumu parau hope roa atu o teie nei veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō, mahana māʻa nei roto maʻa te miti. Tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai e Emma Mathieu, mai ʻō nei atu nei, fāriʻi mai ai te hei nō te aroha, ʻia maitaʻi ā tātou i te roaraʻa o te ruʻi parahi. ʻIa ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.